malabdan daytoy riknak nga agladingit no sikat malagip ko agsa sa inek daytoy pusok itila ame kasayem ken tuok yak maepek toy iliw ko ngem padasek biyag ko nga itured nupay na sakit nga awaten tinagsina dua a puso nga agpinpin naten. Awan kan dito'y denna diyak maepekto'y iliw ko ngem padasek biyag ko nga itured nupay na sakit nga awaten tinagsina a puso nga agpinpin natin. Kan dito'y den